Etrɔe mage ɖe dziwò ne míama Mawu ƒe nya yi ke axlɔ̃ nu mí, aɖo afɔ afɔta na mí, ade dzi ƒo na mí. Yehowa mída akpe nɔ ɖe etrɔe ta. Yi ɖe dzi eye nàwu nu kple mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Tanya yi ke ŋuti míle nu ƒom le etrɔ ya, eyae nye aʋa la Mawu tɔe. Le yevugbɔ me be the battle is Lord's. The battle is Lord's. Aʋa la Mawu tɔe. Nuka nye aʋa? Nye be amewo woyina aʋa ava wɔ aʋa kple amewo. Etu kple nu geɖe le eme. Gake aʋa la ɖewo hã li la, enye agbeme ƒe nuwo me toto. Enye agbeme ƒe tukaɖawo kple nuwo. Ta ele ale gbegbe be ele be míade dzesi be aʋa la Mawu tɔ wònye ta míaɖe zɔ le kekeake nu kpe ka amewo le vavamee hã míade dzesi ema aʋa la Mawu tɔe. Ne míakpɔ aʋa la Mawu tɔe ƒe nya aɖe yi ke le Biblia me. Mose ƒe agbalẽ evelia eta wuiene kpukpui wuietɔ̃ va se ɖe wuienelia. Exodus chapter 14 verse 13 to 14 in the English, but mele xlẽ le ʋegbe me. Ke Mose gblɔ na dukɔ la bena, Migavɔ̃ o, milé dzi ɖe ƒo, eye miakpɔ ale si Yehowa le mia ɖe gee egbe, elabena Egiptetɔ siwo kpɔm miele egbea la, miegale wo kpɔ ge alea gbeɖegbeɖe akpɔ o. Yehowa le aʋa wɔ ge ɖe mia nu, ke miawo la, mizi kpi ko. Mose ye kplɔ Israelviwo tso Egipte. Le woƒe mɔzɔzɔ me la, wova ɖo aʋaƒua nu. Ke le aʋaƒua nu ɖoɖo la, wokpɔe be Egiptetɔ yawo gbɔ yewo gbɔna, wote tu yewo eye wonɔ ɣli dom, Mose, aleke ke le mía wɔmee o? Mose, teƒe ɖe mele Egipte míatsi gama oa? Ye kplɔ mí va tsi gbedadaƒo le ge, mí me ŋgɔgbe hã yi ge o, megbee yi ke míagatrɔ ayi hã, amewoe makɔ dziku kplɔ mi ɖa. Ke Mose gblɔ na wo dukɔ la be, Wogavɔ̃ o, ne wolé dzi ɖe ƒo, eye woakpɔ ale Yehowa le wo ɖe gee egbe, elabena Egiptetɔ yawo kpɔm wole wo gbɔnae, mogale wo kpɔ ge o, enye xɔse ƒe nya. Nɔvinyewo, aɖo yi mí nɔna nua me tom nuwo sesẽ. Menya leke nawɔe o. Yi ma gblɔ nɔ be lé dzi ɖe ƒo. Mose hã amegbetɔ ko nye abe wò ene. Amegbetɔ ko nye abe nye hã ene. Egiptetɔ mɔ yi ke ne kplɔ ɖa hã, wo hã amegbetɔ ko wonye. Eye Israelviwo ne kplɔ Mose ɖo, wo hã amegbetɔ wonye. Eye Mawu ma yi ke Mose yɔ be ele wo ɖe ge hã, eli egbe. Blema Mawu ma ye koe gali. Ele nu geɖe me to, enye aʋa wɔm nèle. Ele nye eganyawo, srɔ̃ɖeƒenyawo, vidziƒenyawo, dɔwɔnyawo, nu sia nu yi ke me tom nèle yi ke màte ŋui oa, aʋa wònye wɔm mele. Meva abe Mose be magblɔ na wò le trɔ̃e be lé dzi ɖe ƒo eye mègavɔ̃ o. Lé dzi ɖe ƒo ne nàse nu elabena Mawu le aʋa wɔ ge ɖe nuwò. Nɔvi toɖola, ɖee ma axɔ Mawu ma dzi ase oa? Ɖee maka ɖe Mawu ma dzi oa? Ɖee makpɔ be Mawu ma yi ke Mose subɔ eli oa? Ɖee makpɔ be Mawu ma yi ke neɖe Israelviwo tso Egiptetɔ si me eli oa? Aʋa la Mawu tɔe. Meɖo le nya di le ŋuti o. Megblɔ naneke wo ne gblɔ ke wo be ale, megblɔ naneke wo ne wɔ ale wo be ale, wotsi tre ɖe ŋuti o. Gake Mose gblɔ na Israelviwo le Biblia me be ɖe wogavɔ̃ o, no lé dzi ɖe ƒo. Mawu le aʋa wɔ ge na wo. Gake nye megblɔ na wo katã yi be Mose la kple Israel-viwo wokpɔ Egiptetɔ zi eve. Zi gbãtɔ wokpɔ woa ye ma wole du dzidzɔ wobe yome. Ke zi velia ma wokpɔ be Egiptetɔwo tsi aʋaƒua me. Eva magblɔ be ame sia ame ke tsitre wɔ agbe ŋuti la, akpɔ eƒe tsɔtsrɔ̃ me. Ame sia ame yi ke tsitre ɖe ŋutiwò la, akpɔ eƒe tsɔtsrɔ̃ƒe. Elabe Mose egblɔ na Israelviwo be wolé dzi ɖe ƒo. Egblɔ na Israelviwo be wolé dzi ɖe ƒo. Nu ka medi magblɔ na wo le etrɔ ya o? Mawu ma wònya ŋkugaligba le agbema me be blema Mawu ma koe li. Blema Mawu ma koe li. Etɔ na Israelviwo, atɔ na miawo hã. Etɔ na Israelviwo, atɔ na miawo hã. Mawu ma ye koe gale. Mègavɔ̃ o, lé dzi ɖe ƒo o. Aʋa la metɔwoe o. Wò dzi le vem. Mènya leke nàwɔ o. Ebe hiã ye gblɔ ge ne wòavɛ. Hiã ye le dzu ge. Hiã ye le wɔ ge ne wòanya. Ye hã nu vie ye. Ao da asi le eŋuti ne Yehowa ne wòawɔ aʋa la nɔ. Elabe wò ŋutɔ wò aʋawɔwɔ la, dziɖuɖu mele eme o. Joshua gblɔ na Israelviwo be, Mizi kpi kpoo ne miakpɔ Yehowa sinu, ne miakpɔ leke wole teƒe ɖo ge na woe ɖa. Neva eme na wo nenema. Wò ŋutɔ wò asi tsagbe nèɖo ta, ezu dɔme veve. Wò ŋutɔ dɔ ye wɔm ale la, wotsi tre ɖe ŋuwò. Agbedze maka ɖe edzi na wò le ŋdɔ ye be Mawu aɖe li. Medi maka ɖe edzi na wò be ŋusẽtɔ aɖe li. Medi maka ɖe edzi na wò be aʋawɔla aɖe li. Abe hagbe magblɔ be aʋawɔla aɖe le asinye. Nye mate ŋu maƒo nu agblɔ nya ɖeke o Yehowa ŋutɔ awɔ. Nɔvinye, Yehowa ŋutɔ awɔ aʋa ɖe nuwò. Dɔléle ƒe aʋa wɔm nèle aɖe asi ŋuti ne Mawu. Mègana ame aɖeke neble wò. Asitsatsa numadzedziname ƒe aʋa wɔm nèlea, ɖe asi ɖe ŋuti ne Mawu ne Mawu nage ɖe eme wɔ tɔwò gome ko. Menye be ne be wɔ tɔwò gome la, Mawu awɔ tɔ gome. Tɔwò gome ye nàyi ɖe klo dzi. Elabe nenye be ame aɖe li ado gbe ɖa, Mawu aɖe li ado gbedodoɖa ŋuti. Ne ame ɖe le aɖe asi le aʋa ŋuti ne Mawua, Mawu aɖe le awɔ aʋa ye wòaɖu dzi. Nenye be Mawu aɖe le aɖu aʋa dzi nɔ ɖe, nu ka ta wòle be le nuxaxa me la? Ne Mawu aɖe le aɖu aʋa dzi nɔ ɖe, nu ka ta exɔe exɔ exɔe ɖe akɔ ɖe ɖokuiwò la? Ne Mawu aɖe le aɖu aʋa dzi nɔ ɖe, nu ka ta le nyagbatɛ tɔ la? Ne Mawu aɖe le aɖu aʋa dzi nɔ ɖe, nu ka ta ele fu kpem la? Mawu le klalo. Enɔ gblɔ gbe sia gbe be ɖe, nenye be Mawu ɖe mete le aʋa wɔ ge nɔ oa, mele wɔ ge ava anyigba ya dzi o. Eyi ko nye be nàda asi ɖokuiwò ŋuti ne Mawu, ne eƒe ŋutikɔkɔe, yiƒe amenuveve, yiƒe ametakpɔkpɔ nasugbɔ ɖe wò agbe me. Vɔ ame ɖe mele Mawu ƒe asi kpɔm elabe wò ŋutɔ exɔ aʋa la le wɔwɔ na eɖokui o. Nye ame wɔ ge nɛ, nye ame gblɔ ge nɛ, nye ame dzu ge, ke nye ŋuti nye wònya wɔe la kɔa, da asi le ŋuti ne Mawu. Nye mele gbɔgblɔ ne ame ɖe wɔ nane wòvɔ megabia o, abia baa. Gake nenye be ebia le yiyim wònye be tsitsre kɔa, da asi le ŋuti ne Mawu. Nye be nàte aɖe asi le ŋuti ne Mawua, Mawu aƒo nu le wò agbe me. Nye be nàte aɖe asi le ŋuti ne Mawua, Mawu ave nuwò. Nɔvinye toɖola, le etrɔ gaƒoƒo ya mea, sɔfo agbe ko magblɔ na wò be Mawu aɖe lɔ̃ wò. Mawu aɖe lɔ̃ nye hã. Elɔ̃ mí katã. Kpɔe, Mawu asinudɔwɔwɔ nye kple wò míenye. Ta ne be ame aɖe de asi mía ŋuti, Mawu hea nya le eŋuti. Mawu tsia tre ɖe eŋuti elabe Mawu tɔe nènye. Elabe Mawu vie nènye. Ame aɖeke meli atsɔ nu nyui aɖe ada ɖi ame aɖe nade asi ŋuti ko azi kpekpe o. Nenye be ame aɖe gbɔgbɔ aɖe tsitre ɖe ŋutiwò ɖe, da asi le aʋa ŋuti ne Mawu ne wòawɔ. Yi ɖe klo dzi, do gbe ɖa nàxlẽ eƒe nya la, nàtsɔ xɔse kpe ɖe eŋuti koa, aa edzo. Ebe zikpui ne Yehowa kpoo ne nàkpɔ esinu. Elabe Yehowa ŋutɔ awɔ aʋa ɖe nu. Mawu le aʋa wɔ ge ɖe nu, ele aʋa la wɔm ɖe nu o. Kpɔ nu yiwo me tom nèle ɖa. Kpɔ nu yiwo le tu wɔm ɖa. Gake ne meɖe asi le eŋuti na Yehowa Dziƒoʋĩtɔ ɖe, awɔ aʋa ɖe nu o. Nye gbedodoɖa le fiẽ nyi enye be, yiƒe aʋawɔwɔ la nede blibo le wò agbe me. Yiƒe aʋawɔwɔ la nesu te le wò agbe me. Yiƒe aʋawɔwɔ la nesugbɔ na wò. Yiƒe aʋawɔwɔ la neve nu ne wòadze edzi na wò. Yiƒe aʋawɔwɔ la newɔe ale gbegbe be nua nàte awɔe be wòade go. Awɔe na wò dzi nadze eme. Ame aɖe ɖo asi to me naneke yɔ o. Ele aʋa aɖe wɔm. Ele nanewo me tom. Enye aʋa wɔm nɛ. Ɖe asi le to nu kpɔ dzidzɔ dzidzidzɔ hã. Dzikafukafu hã. Ye nàɖe asi ɖokuiwò ŋuti ne Mawu. Ye menya nyuie be ne be ɖe asi ɖokuiwò ŋuti ne Mawua, Yiƒe ame la asugbɔ nɔ. Meva made dzi ƒo nɔ, meva magblɔ nɔ be ɖe da asi le ɖokuiwò ŋuti ne Mawu ɖe asi le aʋa la ŋuti. Ane Mawu wɔ aʋa la kpɔa, wò futɔwo ƒe mo ayi daa, wò futɔwo ƒe mo atsi to, elabe Yehowa ɖe le asiwò. Elabe Yehowa ɖe li kpli wò. Elabe Yehowa ɖe dze si wò. Elabe Yehowa ɖe nya wò. Yiƒe amenuveve ne sugbɔ nɔ. Yiƒe amenuveve ne de nu o. Yiƒe amenuveve ne ve nu. Nɔ anyi eye nàde ŋugble, nàge ɖe ɖokuiwò me be aʋa ka wɔm mele. Mía ame ɖewo ŋutɔ míele aʋa wɔm kple mía ŋutɔ mía ɖokuiwo. Eɖewoe nye ka? Nɔnɔme aɖewo le mía me yi ke míaɖe asi le eŋutia mígbe. Gblɔ na Mawu be Mawu, aha ya nu mele la enye aʋa wɔm nèle. Aha si wɔm nèle la enye aʋa wɔm nèle. Ameŋunye gblɔm nèle aʋa wònye wɔm nèle gake mènya o. Nu sia nu ye wɔm nèlea, menyo o. Da asi le eŋuti aʋa ye. Gaɖo me kpɔ be ne ɖo dzi kɔ be mema dzidzɔ gake dzidzɔ menya dzidzɔ na woa. Sẽ ŋkume nagblẽ Mawu aɖe wò le aʋa ma me. Eƒe nu vena sugbɔ nɔ be nàlé be na ɖokuiwò tso fifia yi ɖe mavɔ me. Amen.